Yawm txiv, koj tuaj ua dab tsi koj? Me nyuam, kuv tuaj nyob no seb puas muaj leej twg tuaj xav saib hmoov na, koj puas saib hmoov me nyuam? Li ntawd, kuv tsis saib. Saib hmoov mas kuj tsawg kuv thiaj tuaj txog nej lub zos no ib zaug ho me nyuam. Yawm txiv, kuv tseem hluas hluas, hmoov ntau kuv tsis saib os. Ua li los? Ua li ntawd mas kuv mam nyob tos saib puas muaj leej twg saib os. Koj nyob saib ib pliag puas muaj leej twg los saib os. Ua li mas. Yawm txiv, es koj puas yog es Saub Nuj Thoob a? Os, yog los mas, me nyuam, koj muaj dab tsi os? Es kuv xav tuaj saib es ib tug yaig tias kuv tus txiv pheej tham tham hluas nkauj na thiab es pheej yuav niam yau na. Ua li ntawd tau kawg los mas me nyuam. Tiam sis kuv nqi khais saib no, koj muab tau li cas los koj muab rau ntawd ua dab qhuas ntiag tuag. Ub, yawm txiv, kuv tuaj es kuv maj maj thiab kuv twb tsis nco qab nqa nyiaj tuaj li as. Ua li ntawd los yuav kom leej mas koj yuav tau muab nyiaj me ntsis thiaj leej os. Los? Ub, puag ta es zoo li kuv twb muab peb phav nyiaj tso mloog na. Tas es kuv tuaj kuv twb nqa lab qhov nyiaj no. Ua li mas me nyuam muab ua dab qhuas ntiag tuag. Li ntawd mas koj yuav saib dab tsi los kuv mam li saib os, yog koj muaj ib qho txhiaj txheej ua dab qhuas ntiag tug lawm. Koj ib nyuag khoov sab me nyuam, ib nyuag khoov taub hau los ze zog no sab. Txheev neej txheev cov poj niam txhaum txiv nom tom hav nyom mas, txheev cov txheev neej poj niam txhaum txiv neej tom hav tsis ntseeg. Tau lawm. Kuv tus xyab tuag lawm, kuv kho me ntsis tso kuv mam rov qab saib rau koj. Tsov tom cua no los cas yuav hlob tas npaum kuv tus xwm ciab yuav tuag li thiab. Cia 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 cia, tsis cia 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 cia. Tsov tom cua no los cas yuav hlob cuag luaj li no, nws tsis tau tuaj dua li los cas lauj. Koj khoov los ze zog ntawm no sab. Khoov los no los? Tau los? Me nyuam, kuv hais qhia rau koj na, koj tus txiv mas nws tham tham hluas nkauj os. Vim yog nws pom lawv cov ntxhais mas lub xub ntiag dawb dawb mos mos mas nws yuav tuag yuav tuag li na. Koj hais los nws yeej tsis tso tseg li os me nyuam. Nws yeej tham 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 kom tau niam yau kiag xwb ntag na. Koj cia li tso nws yuav niam yau kiag xwb os. Tiam sis mas nws tus niam yau mas tsuas muab nws kaus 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 nws tej nyiaj tej txiaj tas ces tso tes plaub lawm xwb ces nws rov qab los nrog koj nyob xwb mas. Yog hais tias nws yuav yuav niam yau no ces koj muab niam yau tub tub nkeeg tsis ua liaj ua teb tsis ua noj ua haus ces nws tsis tau noj nws yeej yuav rov qab los thawj koj xwb os. Es tej me tub me nyuam no ces, niag tsov tom cua no tsis paub hais tias luag tseem saib no los cas lauj. Yeej, koj tus niam yau yeej yuav tsis nrog nkawd nyob, nws tsuas noj koj tus txiv lub dag lub zog thaum es nws tseem khov khov xwb os. Hnub puav ces koj tus txiv rov qab los thawj koj lawm es koj hais los nws yeej tsis mloog li ces koj txhob hais lawm mog. Es kuv tsuas hais li no rau koj ua me nyuam xwb os. Ua ntawd mas, es kuv mus los, es ua koj tsaug ntau ntau na. Tsis ua li cas, mus zoo koj na, me nyuam siab ntev ntev rau yus tus txiv mog. Ua ntawd, es kuv mus os. Tej no yog dab qhuas ntiag tug ntag os. Cas nyob nyob ib hnub tsaus ntuj li no lawm, kab tsaus ntuj twb quaj quaj lawm, lawv ob nyuag phav no xwb ces ntshe yuav mus tsev lawm lauj. Nej tsis tuaj ces kuv mus ces ntshe yuav ntau xyoo kuv mam tuaj txog nej lub zos nawb. Nej xav saib me nej mam li tuaj puag lawm pem Tuam Laj Tsuas nquab os. Koj niam, koj niam, es kuv twb cia koj xav tau ib ntus no, koj xav li cas koj puas kam kuv yuav niam yau na? Koj txiv, ntawm kuv lub siab xav ces kuv yeej xav tias kuv tsis pub koj yuav no, tab sis yog koj ntshaw thiab koj xav yuav no los kav liam koj yuav koj. Tab sis kuv hais rau koj hais tias ua ntej thaum koj yuav niam yau ces koj yuav tsum ua tib zoo xav kom zoo zoo tias lub tsheb lub neej no yuav zoo los tsis zoo. Yog koj xav tias koj yuav niam yau los wb lub neej zoo ces koj mam li yuav, yog koj hais tias no koj yuav niam yau los wb lub neej tsis zoo ces nyob ntawm koj xwb. Tab sis kuv yeej tsis txwv tsis txiav koj li qhov koj yuav niam yau na. Ua li mas koj niam, kuv ces yeej ntshaw tus niam yau tas zog li ces yog tias koj hais li ntawd los kawg mus yuav los nrog wb nyob seb. Tej zaum kuv xav mus yuav los wb lub neej thiaj yuav tsum zoo xwb. Koj txiv, kuv hais li no xwb mas nyias los los nyias lawm ces nyaj tej zaum qhov yuav yog thiab qhov tsis yog los nyaj tej zaum koj yeej paub lawm. Koj yuav yuav los kuv yeej tsis txwv tsis hais koj, nyob ntawm koj xwb mas. Ua li mas. Teeb, wb twb sib paub ntev no thiab koj xav li cas xwb os? Teb kuv mas, cas koj tsis teb kuv li os? Ntxawm, wb yeej ua nkauj ua nraug los tau ntev kawg nkaus no lawm. Ntawm kuv ces yeej xav hais tias yog koj kam ces seb koj puas kam mus nrog kuv nyob no. Seb koj puas hais tiag xwb mas, wb txoj kev hlub zoo loj no, txhua tsav txhua yam kuv yuav muab rau koj tag lawm, seb koj puas hais tiag lawm xwb os. Kuv yeej hais tiag tiag mas, yog hais tias koj hais tiag thiab no ces wb mus los xwb yog. Ua li ntawd mas. Li ntawd ces wb mus. Niam yau, ces yuav kov kov kuv nkaus na. Koj xav kuv ib chim mam los kov los mas. Kuv kov kuv ho ua cas rau koj thiab na? Koj tus niam yau koj cas yeej tsis pab ua hauj lwm los. Koj txiv, koj tus niam yau yeej tsis pab ua hauj lwm li na. Koj tsij los nqa tej khaub ncaws no mus txhua na ha. Koj tus txiv wb ris pes ntxhua. Koj twb nyob xwb ces koj kuj mus ntxhua los mas. Niam npawg thiab niam yau, koj yuav sib cav sib ceg dab tsi na? Zoo sib hais mas, muaj dab tsi los kuj sib txib sib hais tsis pab ua. Koj txiv na, koj tus niam yau txiv na, tus tub nkeeg na, kaum Facebook tid na, koj tsis pom los? Koj yuav los tsim wb lub neej los yog koj yuav coj los no kom lub neej puas tsuaj na? Koj sim saib seb koj tus niag niam yau kws kos raws Facebook tid tsis ua ib txoj hauj lwm li na. Koj tseem tsis hais li los? Koj niam, ob lub nyuag ris ntawm koj xwb ces koj ntxhua los yeej tau mas, ces koj pheej cem niam yau tag npaum thiab lauj. Ua li os, koj hlub hlub koj tus me niam yau li, cia koj tus me niam yau neb ciaj huab tais mas. Koj hlub hlub ces cia kuv mam ua tus tawv koj tus niam yau neb nyob. Qhov twg los kuv li kuv, kuv li kuv, kuv li kuv nkaus xwb os ntuj. Ua li mas koj hlub koj tus me niam yau ces kuv mam mus ntxhua mas. Kav tsij hlub mus koj ces kav tsij seb koj yuav ntiag koj tus niam yau mus txog qhov twg os. Koj txiv, koj niag niam loj es yws li yws xwb kuv ua tsis tau nyob li, seb koj yuav hais li cas? Seb koj yuav yuav kuv los seb koj yuav koj tus niam loj? Kuv niam, txawm niam loj ho hais me ntsis los koj kuj rub siab ntev me ntsis los as. Muaj qav muaj num koj kuj mus nrog niam loj le neb ob leeg ua los mas, neb pheej yuav sib cav sib ceg tag npaum li lawm. Ntuj koj txiv, koj tus niam loj es cem ua tshais ua hmo xwb, cem rawv qhov ua dev ua npua xwb ces kuv tsis paub nrog neb nyob li os. Koj niam, txawm li cas los yus yog niam yau lawm ces yuav tau ua siab ntev xwb mas. Ntuj, seb koj yuav nws los koj yuav kuv xwb mas. Yog koj yuav kuv ces wb tawm mus xwb os, yog koj yuav nws ces kuv tawm koj nyob koj. Txawm li cas los ua siab ntev mas, yog tias kuv tso koj mus los los, kuv yeej hlub hlub koj thiab tso tsis tau koj tseg kiag li os. Es yog tias kuv nrog koj mus, wb ho yuav mus nyob rau qhov twg? Txawm li cas los yog tias wb mus lawm ces wb mam li mus khwv los mas, tsis tuag ces wb yeej muaj kawg. Koj niam, kuv yeej ntshaw ntshaw koj tas zog ces kuv thiaj li coj koj los nrog kuv nyob. Txawm koj hais li ntawd los mus los wb mus, ces cia wb tawm ntawm loj lub tsev no mus los kav liam wb mam li mus khwv wb tom ntej xwb mas. Ua li ntawd mas tsuav koj hais li ntawd ces wb mam li mus nyob wb os. Ua li mas, cia kuv mam li nrog niam loj tham thiab seb niam loj hais li cas. Koj niam, koj niam, niam loj. Los tom no kuv nrog koj tham sob. Tau koj zaum, nrog koj tham ob peb los. Niam loj, twb yog koj los no tsis muaj dab tsi thiab, tab sis twb yog niam yau neb los pheej tsis tshua sib haum thiab, niaj hnub muaj lus sib cav sib ceg, ces kuv ua txiv ces kuv siab xav ces kuv hais tias tej zaum ntshe niam yau wb yuav mus nyob wb es seb koj ua niam loj koj xav li cas? Koj txiv na, kuv hais li no rau koj xwb mas thaum ntawd koj yuav niam yau na, koj twb lam ciaj lam tuag hais tias koj yuav tau niam yau ob leeg koj yeej yuav hlub wb xwb. Es yog vim li cas tam sim no koj xav koj li cas koj yuav coj niam yau neb mus nyob neb lawm? Kuv xav hais tias yog tias koj yuav coj niam yau mus xwb ces neb yuav mus nyob neb los mus ces neb mus tais dab tais liag xwb na. Neb tseem yuav kov kuv tej liaj teb los yog neb tseem yuav kov kuv tej vaj tse no ces neb kov hnub twg ces neb tes tu hnub ntawd xwb os. Kuv hais li no xwb na, coj me tub me nyuam lawm nrog neb kom tag, cia vaj tse ub no rau kuv kom tag na. Yog tias hnub twg na tseem los kov ces niam yau neb ces tes tu xwb os. Kuv ces tsis muaj lus li no nrog koj tham xwb os, tsis muaj lus dab tsi nrog koj tham. Me tub, es koj niam tsis yuav peb lawm ces kuv coj koj, tsam no ces peb mus nrog niam yau nyob na, peb nqa me ntsis peb mus. Txiv, ua cas ho yuav mus na? Es peb yuav mus nyob qhov twg os? Me tub, es kuv mus nyob qhov twg los koj nrog kuv mus xwb los mas me tub. Ua txiv, koj yuav mus ces koj mus xwb os, kuv yuav nrog kuv niam nyob. Tsis tau li me tub, koj niam twb tsis yuav koj ces li cas los koj yuav tau nrog kuv mus. Niam, ho yog ua cas ho kom mus no na, yog ua cas na? Me tub, twb yog no niam yau hais tias kuv tsis zoo es niam yau tsis kam nrog kuv nyob es niam yau hais koj txiv nej mus nyob nej no, koj nrog koj txiv mus. Kuv niam, kuv nrog koj nyob mas yog, kuv twb tsis xav nrog kuv txiv nkawd mus li os. Koj tsis mus, koj tsis nrog koj txiv mus, nej cov niag noob niam yau koj na. Hnub koj nrog kuv nyob los koj yeej yuav nrog koj txiv mus. Koj tsis mus, koj tsis khiav mus, tsis yuav koj txiv, nej cov niag noob niam yau nej os. Nej yuav mus qhov twg los nej mus nej, txhob los los lawm. Tshuav dhau. Kuv niam, nrog nyob mas los. Txhob tuav kuv, koj tsis mus. Koj tsis khiav mus, nrog koj txiv mus. Koj nrog kuv nyob kuv rhuav rhuav li, kuv laj laj hais li. Los hnub yog ib tug tub ces nrog kuv nyob los yeej yuav mus. Koj tsis mus. Cas yus txoj hmoo yuav phem luaj, yuav tau tus txiv los cas tus txiv tseem yuav nrog niam yau mus lawm thiab. Niam kuv txiv, neb nyob qhov twg? Cas kuv ua tau txoj hmoo phem luaj li os. Tsis mus ua tau lub neej tsis zoo thiab, tus txiv tseem yuav nrog niam yau mus lawm thiab. Me tub, koj nyob tsis koj los peb mus. Kav liam mas, lam mus nyob raws peb txoj hmoo, peb mam li mus khwv seb peb lub neej ua cas. Tub, koj niam txhob quaj na, txhob quaj, koj mus niam yau mam li hlub koj. vim peb tsis muaj tsev nyob peb yuav mus nyob qhov twg? Me tub, yog mam li os, mus saib mus ntawm no cov niag Hmoob ntawm no seb lawv puas muaj tej lub nyuag tsev seem qhov twg, peb mam mus thov seb lawv puas pub rau peb nyob thiab mas. Nyob tsev os. Es nej yog xeem Hmoob dab tsi ne? Peb yog Hmoob Hav, nej tuaj qhov twg tuaj na? Peb nyob pem lub niag zos pem toj pem, peb los ntawm nej no tseem los thov nej tias nej puas muaj tsev seem qhov twg nyob no ces xav los thov nej tsev nyob no. Thov tsev nyob no. Peb xyov tej no ti ti thiab tshuav lub niag lwj hlau nyob sab nrad seb nej puas lam nkaum nrad xwb os. Yog li cas los tshuav tau lub tsev rau peb nyob xwb ces yeej zoo kawg mas. Yog no ces los nram no, es tshuav lub niag lwj hlau nyob nram no na. Los nram no seb tshuav lub niag lwj hlau ntawd na. Tab sis mas aub muab tom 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 ntuag tas li ntawd, seb nej puas lam nkaum nag no, kom txhob hnub nag ib ob hnub no yog tias nrhiav lawv qhov twg los nej mam li mus nyob xwb. Li cas los yeej zoo kawg li mas. Swb swb thiab ntshe nej mam li los tu nej rau los. Ntawd li cas los peb mam li tu tu li peb lam nyob. Es ua tsaug koj tseem pab tsev rau peb nyob thiab nawb. Lub niag tsev lwj hlau xwb nej lam nyob. Tiag mas pem tsev pem neeg coob coob ti ti lawm nyob tsis laib, yog nyob laib ces nrog peb nyob pem los tau kawg tab sis mas tsis muaj ces nej lam nyob ntawm ko na. Nej lam tu lam nyob. Txiv, lub tsev zoo no peb yuav nyob yuav pw li cas? Me tub na, koj sim xav ib chim tsaus ntuj tsheej tag hmo es ntuj los nag, es yog tias peb tsis nyob qhov no ces peb yuav mus nkaum qhov twg? Ces kawg lam nyob tej no li mas me tub. Koj niam, zaum, zaum es mus npaj nrhiav tej nyuag khaub rhuab los nrhiav ub no los, los tu vaj tu tsev thiab mus nrhiav taws tej los peb yuav tau rauv. Es tsam tag kis tej ces peb ho yuav mus ua dag ua zog tej seb ho puas tau nyiaj peb mam li los ua vaj ua tsev seb peb puas nrog muaj tsev zoo nyob. Ua li ntawd mas. Tub, koj pais nrhiav seb puas muaj taws ib tsam peb thiaj tau taws rauv na. Ua pawg ua lug li no thiab. Ub, ntawd yog kuv niag poj niam niam loj ntag sav. Cas yuav tsum siv nrog rau ib tug hluas nraug zoo nraug tag npaum ntawd ne. Ub, tus poj niam no tau tsis nyoo yus no rau kiag xwb mas tsam siv qhov tuav tuav no. Cas txhob niag qos no pab tag npaum no li na. Koj tseem tuaj ua dab tsi a? Kuv tuaj saib teb na, saib tus niag quav pob kws no nws ho tas no ces yuav npaj es khawb ua teb zaub noj no. Koj ho mus dab tsi thiab hlob Teev? Kuv es tseem tab tom tuaj mus nrhiav seb puas muaj zog qhov twg ua zog no. Es koj lub neej twb muaj ua luaj es koj tseem yuav mus ua zog li cas thiab no? Ntxawm, koj tsis paub ces no twb muab niam loj nrauj ces los nrog niam yau nyob lawm ces niam loj tsis pub peb nqa khoom no li ces peb los ua neej txom nyem ntsuav no xwb tiag. Yog li koj ho los nyob rau qhov twg thiab na? Kuv ces lam los thov es Hmoob lub niag tsev so pem xwb. Tau ib ntus no es tsis tau tuaj saib koj li lawm, koj los ho tsis qhia kuv li thiab. Koj tuaj nyob zoo li cas xwb, txom nyem los tsis txom nyem li cas? Ces yog txom nyem tas zog, mov noj twb yuav luag tsis muaj li na. Es koj ua hauj lwm los kav tsij ua, kuv pais lawm. Ua li ntawd mus ib pliag koj los lawm. Npawg Teev no twb tau ib lub neej zoo ua luaj, tsam niam no ho hais li ntawd thiab yog li cas tiag ne. Tsaus ntuj ces mus tsev zog. Koj txiv, neb txiv tub txom nyem tag npaum no ces kuv tsis nrog neb nyob li os. Koj niam, kuv siab ntev mas txawm tias zoo li cas los peb maj mam khwv mus, peb lub neej yeej yuav tsum zoo xwb mas. Ho yog lub neej txom nyem tag npaum no ces kuv tsis nrog neb nyob li os, neb mam nyob neb os. Peb poj niam no ua cas coj txav tag npaum no li thiab lauj. Kuv txiv, tsam niam yau los twb khiav lawm thiab ces wb rov qab mus nrog kuv niam nyob mas yog. Ob, me tub, yeej yog li koj hais thiab mas, tiam sis thaum ub peb twb ua tsis zoo rau koj niam peb thiaj li khiav tawm no, rov qab mus xyov koj niam puas yuav wb a. Txiv, lub neej no tau peb ho los nyob zoo no los twb yog tim koj pheej pes yuav niam yau, koj rov qab mus hais kuv niam ces nyob kuv niam kam zam txim rau wb kawg. Ob, me tub, koj hais li koj los cia txiv mam li mus nrog niam tham seb niam ho puas zam lub txim pub rau wb dua. Yog lub niag tsev khaub hlab no los twb los nrog nws nyob nyob lawm ces ntshe lam muab nws kaw tau thiab lauj. Cas neb ob niag txiv tub dev neb tsis los txog ntawm neb thiab na? Koj niam, mus nrog niam loj nyob es niam yau tsis hlub wb, niam yau khiav lawm, es tsam no wb tsis muaj chaw nyob, wb yuav rov qab los nrog koj nyob koj niam. Neb twb nrog neb tus niam yau mus ciaj huab tais ne. Ua, thaum no kuv twb hais koj ua txiv ne, twb hais tias kom xav zoo, pheej yuav nrog koj tus niam yau mus xwb. Hov lauj koj niam lauj, zaum no ces pom dej tag siab nqig lawm os. Mam li tsis ua ib zaug ntxiv, thov koj tso wb los nrog koj nyob na koj niam. Txhob los thov, thaum ntawd kuv twb hais a, kuv yeej hais rau koj ua txiv tias kom koj ua tib zoo xav koj mam nrog niam yau mus. Coj kaum los koj yeej yuav nrog niam yau mus xwb. Koj tsis nrog koj tus niam yau mus mas koj lub neej li ntawd koj tsis rov qab los thab kuv dab tsi. Koj tsis mus, txhob los. Txawm li cas los niam yau twb tsis hlub wb li, niam yau twb khiav mus lawm. Es koj txawm yuav nthiab wb npaum li cas los wb yuav nrog koj nyob xwb os koj niam. Txhob hais, thaum ntawd kuv twb hais koj tag, qhov phem qhov zoo los kuv yeej hais rau koj tag lawm. Thov li mas koj niam, ces wb nrog koj nyob. Es koj puas coj lus tau rau kuv tias txij hnub no tod es koj tsis mus tham hluas nkauj thiab koj tsis mus yuav niam yau mas? Kuv mam coj lus rau koj tias txij hnub no tod li kuv tsis ua ib zaug ntxiv li os. Tiag tiag li los? Tiag tiag li os koj niam. Tiag tiag li los? Tsis ua li los? Tsis ua li os. Es yog koj tias koj tsis mus yuav niam yau thiab koj tsis mus tham hluas nkauj ne, koj hais li cas rau kuv mas? Yog kuv tseem mus thiab ces kuv raj dab txiav kiag los yeej tau koj niam. Tiag tiag li los? Nrog koj cov lus na yog li ntawd na. Ua li os. Li ntawd ces koj tsij mus tsev mus hnov koj cov khaub ncaws khwb nyiaj ne. Pab. Ntawd kuv twb hais, kuv hais tsis mloog. Txij no tod ces koj tsij txiv txiaj na, neb txiv tuaj ne. Es lub caij no twb yuav txog 30 lawm, tshuav ob peb hlis ntxiv xwb ntshe yuav tau mus nrhiav nyiaj yuav khaub ncaws hnav npaj 30 pob. Kho siab luaj tsis muaj tus hlub los nrog yus mus ua si 30 li os. Koj nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb mas. Nrog li nyob ua si ib pliag puas tau ne? Tau mas. Es tau kuv pais nqa tuaj rau koj zaum. Tus muam, koj lub npe hu li cas ne? Kuv lub npe hu Nkauj Mim no. Yog xeem dab tsi os? Kuv yog xeem Muaj Xyooj os. Nej twb los nyob ntawm lub zos no tau hov ntev no lawm na? Twb los nyob tau plaub tsib hlis no thiab os. Es koj hu li cas? Kuv hu ua Tam no na. Los, es xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vaj os. Los, es nyob qhov twg tuaj na? Kuv nyob pem lub niag zos pem toj pem tuaj xwb os. Los, tej tug hluas nkauj, hluas nkauj thiab ntxim hlub tag npaum li nej puas tau muaj tus hlub thiab li? Tsis tau muaj, tseem xav tias tseem yuav nrhiav tus hlub no. Puas yog mas? Yog mas. Yog li ntawd no, puas kam cia kuv ua koj tus hlub thiab? Kam mas, ntshai tsam koj tsis kam xwb os. Ub, ua cas nyuam qhuav nrauj kiag niam yau xwb tseem siv tuaj tham hluas nkauj ntawd ne? Tij puas nyob tsev os? Tuaj los? Tuaj ces los tsev. Tsis caiv los? Tsis caiv los tsev. Es zaum hlob mus dab tsi a? Lab mus qhov tau tau kiag ntawm no xwb es koj tuaj no muaj dab tsi os? Kuv tuaj no tsis muaj dab tsi thiab tab sis hnub ib kuv pom hlob mus tham hluas nkauj nrad, yog ua koj puas paub li cas ne? Es tseem muaj li ntawd thiab. Hnub ib kuv mus nram teb kuv pom nrog hluas nkauj zaum ntawd, koj ho sim nug seb yog los tsis yog. Es hnub ib nws twb cog lus rau kuv tias nws yeej tsis tham hluas nkauj li thiab nws yeej tsis no yuav niam yau li no es cas nws tseem mus tham thiab na. Es kuv hais rau koj kwv, koj mus hu no hlob Nom Tub lawv tuaj es yuav tuaj sib tham seb nws hais li cas rau kuv mas. Nws twb cog lus rau kuv tias nws yeej tsis tham hluas nkauj li no, es koj pab mus hais li ntawd rau hlob kom hlob lawv tuaj tag kis kiag sawv ntxov no, ces tuaj ces peb sib tham na. Yog li ces hlob tsis nyob ces kuv mus lawm. Koj tsis mus los? Kuv mus, kuv mam li mus hais hlob Nom Tub lawm ces peb mam tuaj sib tham kom ib tag ob tag, txhob muaj tej lus ntxiv. Li ntawd mas yog koj maj maj ces kuv tsis cheem koj. Ces mus koj tuaj na. Lawv muaj nyob tsev na. Ua tsev na. Zaum neb. Niam ntxawm, neb hu wb tuaj no muaj dab tsi os? No hais rau neb hlob es no, kuv niag thaub no nws kuj mus tham tham hluas nkauj na, nws twb cog lus rau kuv tias nws yeej tsis tham hluas nkauj thiab nws yeej tsis yuav niam yau ne. No kuv tseem pom nws rov qab mus tham hluas nkauj thiab, neb hu tij neb pab hais rau nws thiab kom nws txhob mus tham tham hluas nkauj thiab. No tsam nws mus tham tham hluas nkauj ces rov qab tau niam yau los ces nyuaj nyuaj, neb pab hais rau nws na. Ntawd puas yog? Ua cas mas teev, niam ntxawm hais li ntawd puas muaj li ntawd mas koj puas tau mloog tiag mas? Os, niam ntxawm hais li ntawd, tiam sis mas mus los yeej mus thiab, mas hais tus tej txiv neej ces yog nyob tas li los kuj tsis khwv thiab ces kuj tau mus tsham tej hluas nkauj dog dig thiab, kom ho txhob laj nyob xwb mas hlob. Txhob ua dog ua dig lawm, ua dog ua dig tsam hnub rov qab zoo li qub ces los niam ntxawm tsis yuav ces seb yuav ua li cas lawm. Os hlob, yog neb hais npaum li neb los ua hais no na, yam li kwv ntxawg los twb muaj niam yau thiab yom. Yog neb hais npaum neb mas txawm muab kwv ntxawg tus niam yau muab nrauj kiag ib yam li kuv tus, nrauj kiag ib yam li kuv tus, nrauj kiag ib yam li kuv tus ces kuv yeej tsis mus tham li thiab. Yog mas, tiam sis xav kom zoo, yuav niam yau los coj kom tau, koj twb coj tsis tau ne, coj tsis tau ne, coj tsis tau ne, niam yau thiaj li plam mus thiab ne. Yeej yog li nej ua hlob hais thiab, ces neb hais li ntawd los mam li yuav li neb hais mas, txij no lawm tod ces mam li pauv tsis ua ib zaug ntxiv rau nej cov hlob pom li lawm. Nco ntsoov na, tsis txhob ua li ntawd na, yus yuav tau mas coj kom tau, hlub kom tau niam loj thiab no ho. Ua dog ua dig xwb luag teb luag chaw hais yus na, txhob ua li ntawd. Qhov twg los ua lus xav, mas xav mas ua na. Ua li mas. Ua hlob na, kuv xav mas kom koj txhob ua li ntawd ntxiv lawm. Zoo li luag teb luag chaw ib yam li kuv kiag, kuv twb muaj niam loj niam yau koj twb pom, tab sis kuv twb tsis ua kom luag teb luag chaw hais kuv tsis zoo ne, ces kuv twb coj tau nkawd, nkawd twb sib hlub thiab nkawd twb hlub kuv thiab ces kuv thiaj yuav thiab. Tiam sis koj yuav los koj twb tsis ua ib yam kuv ne, ces koj thiaj mus tham hluas nkauj ntxiv thiab ces thiaj ua rau niam hlob lawv tu siab npaum no, ces txij no mus thov koj txhob ua li qub lawm na. Es hloov, txawm kuv yuav muaj niam loj niam yau los koj yuav tsum ntsia ib yam li kuv thiab, yog yuav muaj los ib yam kuv, tab sis koj twb ho nrauj lawm ces txij no mus thov txhob ua li ntawd lawm es kom hlob nom tub lawv txhob tau tuaj hais yus li no lawm. Tom ntej no mus kom peb tsuas muaj rooj noj rooj haus es sib hlub sib pab mus lawm xwb, txhob muaj qhov es nyuaj li niaj hnub nim no niam tij lawv nyuaj nyuaj siab no lawm na. Niam ntxawm, yog hais tias kwv Teev hais li ntawd no ces mam li saib mus, yog tias nws twb lees lus li ntawd no ces mam li ntsia seb nws puas ua ntxiv lawm, ua ntxiv no los muaj dab tsi peb mam li tham na. Ua ntawd mas nej cov hlob es nej twb hais ntawd rau nws ces cia seb nws puas hloov, tias nws hloov ces wb ua kwv ces wb ua nej tsaug. Li ntawd na, li ntawd tej zaum wb rov qab mus tsev os, muaj dab tsi los maj mam ua zoo sib coj sib hais sib qhia na. Ua li ntawd. Tsev ntawd. Ces mus neb tuaj na. Neb tuaj los. Tawm kiag nrad ces, koj niam, txij hnub no mus lawm tod, kuv mam li pauv tsis ua ib zaug ntxiv li lawm. Koj txiv, tsis yog tias